satu persembahan. Oke, kembali lagi kita. Lambat ya, gini ya. Kita nyanyi yang senang-senang dulu ya, joget-joget dulu ya, biar nggak bete ya. Oke, inilah MC kita. Satu, dua, tiga. Lagi. Oke, baik ya. Oke, keluarga Angin-Angin luar biasa cantik-cantik dan ganteng. Dari Tongkonan Bone, Angin-Angin. Sangalla sini, Sangalla. Oke, baik. Wah, luar biasa. Saya mau ngomong. Ngomong. Oke, dulu. Tongkonan Angin Bone, Bone Angin-Angin. Angin-Angin Bone. Ya, selamat datang. Selamat siang, Sangalla. Kami dari keluarga Bone Angin-Angin mengucapkan kepada adik kami Joshua dengan Rensa, selamat memasuki rumah tangga yang baru. Tuhan berkati, semoga langgeng sampai kakek nenek. Tuhan berkati. Amin. Goyang, goyang. Goyang. Oke, terima kasih, Om. Oh ya. Oke. Kembali bersama orang Bali. Betul. Orang Bali kan? Ini asli Ma'dong ini. Oh, Ma'dong. Oke. Luar biasa, ya. Dua sekali ini, ya. Dua sekali ya. Antara aku suruh, nih, antara aku suruh follow aku, follow tante ya. Namanya siapa namanya? Guys, ini ada tante Erwin Rakam, tolong di-follow ya. Follower saya tolong follow dia. Semangat tante, mau tanya. Mau rencana apa? Kita pikir mau rencana mau sama. Oh, mau YouTube, mau jadi YouTuber. Anu sudah, saya sudah jalan dengan IG sama YouTube. Empat-empatnya, follow ada semua di YouTube. Semoga ada rezeki. Oke? Oke, siap. Gas. Oke, gas. Nomor berapa, Tante? Nomor berapa? Tante nomor berapa? Bercanda, bercanda. Bukan caleg, caleg. Oh, gitu ya. Nanti, Tan, pemilu berikutnya Tante nyaleg. Oke, dari Ma'dong. Saya yang pilih ya. Dari Ma'dong. Oke, keluarga dari Ma'dong. Siap. Ma'dong Makale. Mantap. Yang Ma'dong, yang merasa Ma'dong. Oke, yang merasa Ma'dong, silakan. Silakan. Oke. Iya, nanti kita gosip ya. Oke, terima kasih Tante. Siapa namanya tadi? Hermin Rakang. Hidup Hermin Rakang. Oke, next. Aku mau nyanyi sama Aku mau duet dulu sama rekan saya ini, cowok-cowok. Ini aku perkenalin ya, ini penyanyi-penyanyi hebat laki-laki Toraja nih baru, tapi saya suka suara-suara dia. Salah satunya nih, dua-duanya bagus. Salah satunya aja duet sama aku, ntar. Oh, itu dia, anak kita mau. Oke, orang Ma'dong. Ma'dong. Ma'dong City. Ma'dong City. Yes. Oke. Hey. Ma'dong. Ma'dong Jopi. Oke, saya mau coba lagu Salwa sendiri ya. Nggak kasih tampil. Oke, weh. Mantap. Sangalla TV. Oke, baik. Oke, baik. Dari Ma'dong. Ah, dari Pangala. Pangala, oke, Pangala. Rinding Allo. Ya, tiumpit di Allo. Pangala, Pangala tiumpit gimana ini itu nanti mengalami. Iya. Atau di siapa tuh nenek ke bulan karu ile? Iya, berarti ya. Oke, keluarga dari Rinding Allo. Oke. Oke. Keluarga perempuan. Ya, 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 ya. Oke, baik. Ini namanya Raya Padang, dia aslinya Mamasa, tapi udah kemudian Toraja. Dua-duanya masih single. Selamat datang buat Pak Dati. Adat saya juga. Pak Dati, selamat datang. Dati datang, selamat pulang. Oke, selesai. Halo. Oke, mantap. Baik. Itu. Iya, tabe' lako kita mintu' sola nasang. Angga to limbong lan te pa'rante manikna tongkonan rampo sipamatua induk diong ballaran amba'na rampanan kapa'. Kumua den to matuanta tu mamali' la rampo, mamali' la umparampo kada mali' lako kita mintu' sola nasang. Iamotu Bapak Dating Palembangan. Saat ini ingin memperkenalkan diri kepada kita. Ya, sudah tua. Berapa cucu, Nenek? 17. 17. Anak tujuh, ya. Ini adik. Panjang umur, Nenek. Oh, iya, panjang umur. 83. 83? Iya. 83 tahun. Iya. Macam ikat. Oke, luar biasa, Nenek. Iya, mama juga 100 umurnya baru kedua. Iya, orang ketiga di sini tuh suaminya. Di mana kita tinggal, Nenek? Di Kendenan. Oh, di sini? Di Kendenan. Oh, iya. Salama' sitammu mali' siruppa kaboro' lan ballaran ampa' diona rampanan kapa'. Tabe' lako unnamberanni te tondok. Tabe'. Tabe' lako pandita sola majelis gereja. Tabe' lako toroan ambe', toroan indo', sia mintu' sangsiulurangku, sangmane-mane toto'ku, te rampo umpakaraya diona kurre sumanga' rampanan kapa'. Mantap. Anak pendeta. Oke, luar biasa. Rensia sola Renaldi. Kurre sumanga' lako keluarga, lako panitia, dibenna attu lampa peta. Disangana Dating Palembangan. Disangana Dating Palembangan. Masero na kabila. Ayo, kurre sumanga'. Umbai mambela-bela pa attu te lako la ditingayo. Tontongki' sipangandoan, na den upa' iate lalan la ditingayo lako. Aku te taniana' pengurus partai, tae' pa partaiku. Tapi iatu pengurus partai, mulai dio mai kabupaten, pengurus partai, taniana' anggota partai, taniana' bukan pengusaha. Jayapura. Oh, Jayapura. Oke, Jayapura, luar biasa. Tetap terima kasih sudah datang di Toraja. Iate tu tingayo, la ditingayo lako la passakkana' kaleku. Sementara berjuang. Sementara to mesorong tama lino. Na den upa', tapa upa'. Na benna kabattaran, to mesorong tama lino. Na benna kamaleke-lekean. Na dilambi' lako, si lako, la mekata'kana lako nasang. La mpasakka calon Bupati Toraja Utara. Mirangi raka? Oke, oke. Tae' pa partaiku tapi barani mo demo, saba' sangmaneku nasang dio lu. Mirangi raka? Ko ianna persulitna to, denno komi sangayo aku, samara aku, sang mone-mone totoku la rumpunna KTP. Bersiap komi raka? Jalan itu tidak sempit, terbuka lebar bagi kita yang punya semangat. Tontong ma'pasissare langngan to mesorong tama lino. Jadi, tae'pa tu partai mirangi kutoe, tapi batta'na' bendan lako alla'mi sola nasang te allo iate. Wei, sulo tonga, ma'petanda duka kaleku do Mamaran Mata do kamu. Artinya, dari satu tempat ke tempat yang lain, den bang sangmaneku lalu. Adinda, rampoko sangmane pa'petanda-tandang kalemu. Mirangi raka sola nasang? Nah, nakua den te anak kuremu, rampassakka kalena tama tananan dapo', rampoko pa'petandang kalemu. Jadi, karena den sangmaneku te Pak Alex sola Pak Marsi, makanya salah-salah tama te rua, Pak. Mirangi raka sola nasang? Ya, ada yang kau bisa. Nah. Tabe', iate Toraya, khususnya Toraya Utara, kalua' male. Tang nalambi' ka'pudukku, nalambi' komi la parampoi komi saruang kada. Mesa' pudukku, kupalaku lako kita, nanti Allah atau kurampo te allo iate, tantu den komi puraina, den duka ta. Ala susi mamo tu ketua. Tapi iatu rampona mai iate, saya berdoa, mika mamalinas. Oi, tidak, Bunda Suri. Terangna, lako mambanguan sa'dadian tu tang dilambi'na Bapak. Mudah-mudahan dimorai nasasiale. Ya, pasti den tu morai, ya. Pasti den morai. Nah, bisa ada dua ri tu mantanga. Ya to, natolei da'dua ri limangku. Iatu ulelean kurangi inde Toraya Utara nakua Bapanda Alutu la mencalon bupati. Tongan raka to? Magasa dia. Saba' ia sia na magasa, ke da'dua ri limanta. Ta'ta la bela la mendekami ke den apa magasa, ke lima da'duanta ri. Rakka 10 apa? Budaki nangkarani ke den magasa, maringan raka? Yo, maringan ke magasanna diangka. Napa tau, apa napa tau kami nang? Batu apa? Pengalaman berlaku empat hari. Jadi, ianna disilema-lemai lako mintu' jaman tae' den magasa. Passambayanganna Pak Pendeta, Pendeta Puang Matua Misu Mengkarang. Massambayang komi, ma'jama komi, na den upa, na iate tondokta yang dalam keresahan, napassakka itu misorong tama lino, nabengki itu pimpinan yang terbaik dari yang kira-kira terjelek. Tidak ada sempurna di dunia ini dan tidak ada orang hebat. Yang hebat itu hanya Tuhan. Susito. Jadi, da'dua ri limangku, mesa' pudukku, da'dua letteku, ko kamu te kira-kira mudah-mudahan de sia sa'a-sa'bu rampo. Ko la messa'-sa'bu mo pudukku, la messa'-sa'bu mo limangku sia letteku. Saba' den komi sola nasang kurannuan. Jadi, totemo perkenalkan na kaleku, mambela kalena lalan lako, tae'pa partaiku, tapi yakin na Tuhan memberi kekuatan dan membuka jalan seluas-luasnya, saya akan masuk dalam salah satu kontestan dari sekian kontestan. Dami, biarkanna unnandekanni, saba' da'dua ri limangku. Dami biarkanna male letteranni, te male tumperan, saba' da'dua ri letteku. Dami biarkanna male kenalu male susi to beben de tu mati kapudu-kupudu. Tae' to, le. Male komi toro tomatuangku samaneku mipudukanna. Kalando-lando moto den mani kadangku tang siinan-inanna garina. Saba' kita te toro to madosa, buda bang tu kekeliruan. Kurre sumanga', mirangi raka to sola nasang buete maulidan dating Palembangan? Yo, kurre sumanga', den upa' tapoupa', paraya tapoparaya, tau mai passakke, kurre sumanga' lako panitia. Kurre sumanga'. Ya, terima kasih kepada Bapak Dandim Parendangan. Dan selanjutnya informasi pemilik atau pengemudi mobil dengan nomor polisi DD 1598 IY, Toyota Rush warna. Bapak Ibu, pemilik atau pengemudi mobil dengan nomor polisi DD 1598 IY, Toyota Rush warna abu-abu, dimohon untuk segera dipindah parkirkan. Ya, ada EO menunggu di depan untuk mengantar ke sana dengan motor. Ini menghalangi mobil pengantin. Mobil pengantin tidak bisa lewat. Atau mungkin bisa kunci mobilnya saja yang dikasih ke EO untuk dipindahkan. Toyota Mercy. Ya, dengan ada mobil Mercy di sana berdekatan dengan Toyota Rush tadi. Mohon untuk dipindah parkirkan. Pak Alfred baru, anakna. Iyo, Alfred, Pak Alfred. Iya, tu Pak Alfred. Iya, tu. Soalnya mirip tuh, Pak Alfred. Inda, iya ke Pak Alfred. Iya ke Pak Alfred. Iya, iya, tuh. Oke, orang-orang Silanan. Iya, Bang, siapa nih? Iya, Bang, siapa? Iya. DN, bukan DD. DN 1598 IY. Pak Anggu, dan Pak Anggu ya, Bang, siapa? Ya, mohon sekali lagi kepada pengemudi mobil dengan nomor polisi DN 1598 Toyota Rush warna abu-abu. Toyota Rush warna abu-abu DN 1598. Tidak bisa lendu' dua pengantin. Di pertigaan mana? Sana ya? Di pertigaan dari gereja. Diparkir di pertigaan dari gereja. Ya. Pas pertigaan. Bagaimana? Pendeta ya di sini. Iya kan, yang besar itu. Atau di cabangnya, yang cabangnya dulu. Aku nggak tahu. Jarang-jarang. Ya, mohon keluarga, mohon segenap rumpun keluarga untuk segera bersiap-siap. Pengantin akan segera masuk di pelataran sukacita ini untuk naik di pelaminan. Segenap rumpun keluarga. Kita ke depan dulu karena pengantinnya sudah tiba di lokasi. Usung. Tabe' te tangngana tondok siman lisunna pangleon. Pesungan bannena padang di Kesu', amboran disamayainna tondok dibeloara', tarik tiku randanna bangkudu tua. Tabe' parandena tondok sola tandan matoto'na te diong massalialang unnisung ma'kambuno sane'na nai torro parerung unnisung pasareongan. Unnonganni tallang kamban urrerung bulo mapapa, da' nara'bai tarimpulu, da' naopoi pariama, to diranduk bunga lalan, to didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan. Lan te lili'na padang di Kesu', ilan te tondok dibeloara', tarik tiku randanna bangkudu tua. Simannesungan makaraengna taruk bulaanna to dipobarrena allo, lolosu kandaurena to dipolindona bulan. Pantarana katongkonan layuk panglolloan, esungan pa'kalandoan. To dikasiri' datu mata bubunna, to dikatangka ampu lembang tondon turunanna. Pantarana kaseleng sirenden panglolloan, sarita to lamban lao umai padang titanan tallu, padang somba batu lalikan lili'na padang di Tallu Lembangna. Simannesungan makaraengna. Angga kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. To siosso' dipobarana kalando, to sipaturandani dipolamba' paonganan. Taruk na nene' manganna sangka', lolosu kandaurena to dolo manglentenan panikuan. Tiumba ilan mai padang umpoulu lengke, umpopollo' perangian ilan padang nalili' 11 bua'na. To labo, to sangtekkenan doke. Tiumba padang didende piongan napo. Makalima'na la kukua siman suleng karara'na. Tabe' esungan makaraengna. Angga parandena tondok sola tandan matoto'na, pantan tiumba dio mai ba'bana lembang, pantan tollo. Kalau maju siang, kalau malas. Kira orang dari mana ini pengantin? Eh, maju dong, Tomba, Tomba, maju lagi. Bapak Ibu Pendeta, Dewan Paroki dan Stasi, Majelis Ulama, sisola mintu' pemangkanan umatangkan. Simannesungan makaraengna to mangka dipilei langsa' to ditonno bua Makassar. Sussarean sarro tau buda. To tontong ma'tua sangka' rokko lisu pala'na tau buda, nene' pampatiro. Oke. Tidak lama. Oh, ganjil ya? Nggak apa-apa, udah meninggal ya? Penari, penari dulu. Iya, penari baru keluarga pengantin. Ya, ya, kita undur. Lako kulla to ma'pa'aluk masero, dan lako ruang to matindo pasangka ma'passebangan. Aluk bunga' mellao langi' sangka' tipamula losson di Batara. Alukna rampanan kapa', sangka'na kaso tumamben, kumombong basse situgana. Apa makambanni manni natengkai kalo'ran, na tang la manda' la kupowala kollong, tang la bintin la kupokulambu bapena. Buang tallu sangbua bannang dao ma'gulung-gulunganna. Langngan kuba' balidanni, nasundun langngan lolokna, naunggu pentalona. Anggammu to limbong ilan te pangrante manikna tongkona. Makalimamu to tasik ilan te pangalloan parena to Bone. Raka tallu bulan ko timbin bulo mapapako sipanapi balu suko. Patanampi talingammu, palidampi suling pa'perangimmu. Lako tundan to mamma' aluk masero pindan. Ruyang to matindo sangka' ma'basemana aluk bunga' lao langi'. Sangka' tipamula losson di Batara tonna mendemme' di kapadanganna Pong Mula Tau. Anna Pong Tumbo Tolino. Alukna rampanan kapa' sangka'na pasullean alloan. Masai allomo dipoaluk. Lan te lili'na lino mallumpari amamo diposangka' ilan te kapayan-payananna. Ungkolong makamban rekke ulunna salu kalua'. Sau' tiparitikna minanga lambe' ussompo buntangan angge manapa' lako matallo matampu'. Bahwa sesungguhnya perkawinan telah berpijak di muka bumi sejak kelahiran manusia yang pertama, Adam dan Hawa. Tradisi santun warisan leluhur masyarakat adat Toraja. Tak ingin gugur bagai daun, tak akan lekang oleh waktu. Tetap dijunjung tinggi, dihormati, menjadi kenangan abadi sampai selama-lamanya. Kurre sumanga'na aluk masero pindan. Sampai Umpa'toding parayanna sangka' maba sebana alukna rampanan kapa' sangka'na pa'sullean. Kurre sumanga'na allo ditanda balo' sampa todingi parayanna kulla' ditodingi rongko'. Allo ditanda balo' dio ma'ballaran ampa' dipoba indo' parando dikapu'. Kulla' ditodingi rongko' dio ma'rantean tuyu dipoba ambe' bito diang gilo. Umpoparandangan sura' madatu, umpotoding kalua' rara.